dikis lagi, pelan-pelan. Irfan mau diapain? Diuap? Mau diuap? Diuap? Biar nggak biar sama batuk ya. Hai kak. Kakak. Aduh, senang dipijit ya Dede Pansan nih. Aduh, senyum aja nih. Udah tidur? Dede? Tadi sih tadi pagi habis mandi, habis itu bersih-bersih. Dede Pansan, hebat nih, tenaganya kuat ya. Ini yuk, buka dulu bajunya. Oh sayang ya, pelan-pelan sayangnya. Sayang. Mana sayangnya? Kakak tongkatnya. Ini kan matanya kayak kena pantulan gitu, tapi nggak apa-apa ya. Oh, iya. Karena kita fokusinnya bukan ke area mata. Tangannya gitunya boleh kak. Kis lagi, pelan-pelan. Kisnya, kasihan adek.
Waduh, heboh nih. Yang di WhatsApp siapa yang kabur siapa ini nih?